Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Para tan-tarètan hadirin, otamaèpon para habaib, para kiai, pejabat pemerintah, para seppo, tokoh-tokoh masyarakat, kaulâ cintai, kaulâ molja'aghi. Moghâ-moghâ bâdâna peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rajâ'â bânnya'a manfaatta, èberkatana bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhiyâ tambâna hidayah taufikka Allah dâ' ka kita sadhâjâ. Dhâddhiyâ tambâna pangalebur, panganggep cinta dâ' ka Allah bân dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad, bân dâ' ka orèng-orèngnga Allah, orèng-orèngnga Kanjeng Nabi Muhammad. Èbâdâ'aghi peringatan Maulid Nabi Muhammad kaangghuy mengenang, kaangghuy membaca, kaangghuy mendengarkan kaangghuy memperhatikan, kaangghuy mempelajari, kaangghuy bung-nyambung Kanjeng Nabi Muhammad, perjalanan kehidupanna Kanjeng Nabi Muhammad, sifat-sifatta Kanjeng Nabi Muhammad, akhlak-akhlakka Kanjeng Nabi Muhammad, tuntunan-tuntunanna Kanjeng Nabi Muhammad, sunnah-sunnatta Kanjeng Nabi Muhammad, ajhârân-ajhârânna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para tan-tarètan, bâdâ orèng Bâdâ orèng cinta dâ' ka sèttong orèng. Bâdâ orèng cinta dâ' ka sèttong orèng, saèngghâ orèng ghânèka serrèng mendatangi, serrèng mendatanginya, terros dâteng, terros dâteng. Padahal ampon serrèng, ghi' ingin lebbi serrèng polè. Padahal ampon segghut, ghi' terros segghut polè, karna abâ'na cinta abâ'na. Selalu mengejar, selalu mendatangi, bân selalu mendatangi karna cinta abâ'na. Sanèka jhughân bilâ orèng cinta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, pastè serrèng hadir, pastè serrèng acabis dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Bahkan terros abâ'na terros merasa korang karna senneng abâ'na. Karna lebur. Karna tertarik, lebur, saèngghâ terros korang bâdâ solat malem, bâdâ tahajjud. Korang, merasa korang, bâdâ witir. Arassa korang, bâdâ duha, bân saterrossa, padahal terros ghi' korang, karna orèng sè lebur, sè cinta, akan selalu mendatangi yang dicintai. Nga' ghânèka orèng cinta, nga' ghânèka orèng lebur. Sè nomer duwâ', orèng mon dhilâ ampon cinta, dhilâ orèng ampon lebur, walaupun usaha untuk melupakan ta' bisa, sulit. È bâkto teppa'an bânnya' orèng otabâ tadâ' orèng, sulit. Karena cinta, selalu ingat. Orèng mon la cinta lebur, selalu ingat. Tekka' usaha, tekka' pas cèthak ngala' bhântal, topowè pas. Pagghun enga' pagghun. Ta' bisa ètopowè, bhunten. Nga' ghânèka mon orèng ampon cinta. Kabâdâ'ân dâ' remma selalu ingat. Sapanèka jhughân orèng bilâ cinta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' bisa melupakan. Walaupun misalla tidak menyebut la ilaha illallah, tapè enga'na pagghun ka ghânèka, pagghun ka la ilaha illallah. Walaupun ta' mengucapkan Allah, Allah, tapè atèna bân ingatanna abâ'na Allah, Allah. Ka ghânèka, ampon. Ta' bisa melupakan sè ècintai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun ta' maca, misalnya ta' maca la ilaha illallah, tapè mara ghânèka, pon, arana ka ghânèka pagghun. Walaupun ta' maca Allah, Allah, tetep ka ghânèka pagghun. Karena cinta, mara ghânèka cinta. Orèng lebur, orèng cinta, mara ghânèka. Ta' bisa dilupakan. Sanajjân teppa'an bâdâ neng è dâpor, bâdâ neng è kantor, bâdâ neng è kebbhun, bâdâ neng è pasar, ta' bisa loppa. Selalu ingat. Dâ' ka, selalu enga' dâ' ka Pangèranna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer tello', orèng mon dhilâ ampon lebur, dhilâ ampon cinta, mastè bânnya' nyebbhut bân senneng nyebbhut. Dhilâ nyebbhut nyamana, dhilâ orèng nèka nyebbhut nyamana, Bânnya' nyebbhut nyamana, bânnya' nyebbhut nyamana bân senneng. La ilaha illallah. Senneng. Allah, Allah, senneng. Bânnè ghun maca, senneng abâ'na. Apa-napa ma' senneng? Karena cinta abâ'na. Bânnè ghun padâ bân sekadar nyebbhut-nyebbhut. Bânnè ghun sekadar adzikir, bânnè ghun sekadar maca, tapè senneng abâ'na dila nyebbhut asmana. "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah." Allah makon, Allah marènta dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makon ka Kanjeng Nabi, sampaikan Nabi Muhammad. Katakan Nabi Muhammad. Padâpa'. "Qul in kuntum tuhibbunallah," mon bâ'na kabbhi cinta dâ' ka Allah, "fattabi'uni," ngèkodhâna bâ'na kabbhi dâ' ka sèngko'. Ikuti aku. Allah sè makon dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad untuk mengatakan, "In kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni." Kalau engkau cinta kepada Allah, ikuti aku. Kalau kalian cinta kepada Allah, ikutlah aku. Allah sè marènta untuk menyampaikan panèka. Maka bâlessanna akan dicintai dengan Allah. Yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Wallahu ghafurur rahim. Bilâ orèng panèka cinta dâ' ka Allah, bilâ orèng panèka lebur cinta dâ' ka Allah, bân Allah èpakon ngèkoti Kanjeng Nabi Muhammad. Mon orèng cinta dâ' ka Allah, mon orèng marasa ngangghebbhâ dâ' ka Allah, mon orèng ngabdhiyâ dâ' ka Allah, ngabulâ'â dâ' ka Allah, akan menghambakan diri dâ' ka Allah, bhâkal mabâdâ'â hubungan bân Allah, cinta dâ' ka Allah, kaangghuy pakon buktèyaghi bân Allah noro' pèlèyanna, noro' Kanjeng Nabi Muhammad. Karna neng è tuntunan Allah sè dibawa bân Kanjeng Nabi Muhammad, sè èghibâ bân Kanjeng Nabi Muhammad, tuntunan ghânèka neng è dâlem tuntunan Allah sè èbhâkta bân Kanjeng Nabi Muhammad, neng è ghânèka bâdâ ridhona Allah, neng è ghânèka bâdâ cintana Allah. Neng è ghânèka bâdâ cintana Allah. Mangkana, yuhbibkumullah, maka bâlessanna bilâ ngèkoti Rasulullah, maka bâlessanna dicintai oleh Allah. Dhâddhi tuntunanna Kanjeng Nabi Muhammad sè fardu, sè wajib, sè sunnah, sè dianjurkan, neng è tuntunan ghânèka bilâ dilaksanakan, è tuntunan ghânèka neng è sunnah ghânèka bilâ èlaksanakan, maka bhâkal ngaollè neng è sunnah ghânèka bâdâ cintana Allah, bâdâ ridhona Allah, bâdâ pangaporana Allah, bâdâ rahmatta Allah. Wallahu Ghafurur Rahim. Maka kita sebagai hambana Allah, sebagai khalifana Allah neng è bhumè, ta' bisa lepas bân Kanjeng Nabi Muhammad. Karna ghânèka ta' lepas, ta' bisa lepas bân Kanjeng Nabi Muhammad, karna ghânèka jhâlân sè resmi, sè lakar èpèlè langsung bân Allah, sè lakar èkasokanè langsung bân Allah, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dhâri panèka, syahadatta orèng ta' ètarèma kalamon sèttong. Syahadat kodhu duwâ'. Ta' ètarèma kalamon sèttong, kodhu syahadat kodhu duwâ'. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ta' bisa èpèsa neng ghânèka. Orèng mon syahadatta sèttong, "Asyhadu an la ilaha illallah," ta' endâ' nyimpang dâri Muhammadur Rasulullah, ta' maju, ta' laku. Mangkana ta' bisa lepas, ta' ètarèma syahadatta orèng mon syahadatta sèttong. Maka dâri panèka, orèng mon aghuru, orang mencari guru ke barat, ke timur, utara, selatan, mencari guru ke mana-mana. Tidak lain ingin mencari tangga untuk nyambung kepada beliau, Kanjeng Nabi Muhammad. Kaangghuy nyambung dâ' ka orèng towa kita, dâ' ka ghuru kita, sè lakar dipilih langsung bân Allah, Kanjeng Nabi Muhammad. Kita aghuru ka bârâ', ka tèmor, ka dâjâ, ka lao', nyarè tangga, nyarè dhâk-ondhâk kaangghuy aghuru dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad. Karna ghânèka sè èotos langsung dâ' ka sadhâjâ ommat bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa parlona aghuru dâ' ka orèng mon ghuruna ta' nyambung ka Kanjeng Nabi? Tidak ada artinya berguru kepada orang yang tidak nyambung kepada Nabi. Apa artinya? Kita tidak ingin sampai ke akhirat berada di rombongan lain selain rombongannya Kanjeng Nabi Muhammad. Kita berguru ke mana-mana, ingin masuk ke rombongannya beliau, Kanjeng Nabi Muhammad. Maka nèka, tè-ngatè aghuru. Mulai dâri kita aghuru dâ' ka ustad, ustad asambung ka olama, olama asambung dâ' ka, terros sampè' ka Kanjeng Nabi Muhammad. Kodhu sè asambung terros. Mon tuntunanna nèka melenceng, mon orèngnga ta' asambung, tadâ' artèna kita aghuru. Kita tak ingin belajar syariat-syariat sendiri, kita tidak ingin belajar tarekat-tarekat sendiri, kita tidak ingin belajar hakikat-hakikat sendiri, makrifah-makrifah sendiri yang bukan syariat yang diajarkan oleh Kanjeng Nabi Muhammad. Yang bukan tarekat yang diajarkan Kanjeng Nabi Muhammad, yang bukan hakikat yang diajarkan Kanjeng Nabi Muhammad, makrifah yang diajarkan. Kita tidak ingin keluar dari ajar. Mon ajar syariat, syariatta Kanjeng Nabi, tarekat, tarekatta Kanjeng Nabi, hakikat, hakikatta Kanjeng Nabi, makrifah, makrifah sè èajhârraghi bân Kanjeng Nabi, karena ghânèka sè èkasokanè langsung kaangghuy sè ampon resmi, kaangghuy abimbing ommat panèka. Napa artèna ajhâr hakikat mon hakikat laèn? Ta' pas aghâbây rombongan dhibi'. Sèra sè ajamin mon maso' ka rombongan laèn? Karena ampon menyimpang dari dua kalimat syahadatta, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Moga-moga napa sè èsampèyaghi nèka manfaat. Moga-moga sè èsampèyaghi nèka barakah. Para tan-tarètan sadhâjâ, panèka kita èbâdâ'aghi peringatan Maulid Nabi. Nèka terro ngèdhinga, maca'a tentang Kanjeng Nabi Muhammad, tuntunanna, ajhârânna, sifatta. Sehingga tamba abit kita, tamba dekat, bân bisa ollè barakana syafa'atta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para tan-tarètan sadhâjâ. Para tan-tarètan sadhâjâ. Lakar molaè lambâ' orèng aghuru ka-man-kamman, luar Jhâbâ ka Jhâbâ ka-man. Kabbhi ghâruwa nyarè sè dâri Kanjeng Nabi Muhammad. Hakikat sè èajhârraghi Kanjeng Nabi, makrifat sè èajhârraghi Kanjeng Nabi, pokok sè ta' nyimpanga dâri Kanjeng Nabi Muhammad. Ta' paju polana, Was. Ghun pèra' aromasa paju, tapè songghuna ta' paju. Karena nyalèmpang dâri dua kalimat syahadatta, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Sè terakhir, maos sholawat. Orèng maos sholawat, misalla contona, "Allahumma shalli ala Muhammad," atau "Sallallahu ala Muhammad," atau "Ya Rabbi shalli ala Muhammad," atau "Allahumma shalli sholatan kamilah wa sallim salaman tammah ala Sayyidina Muhammad." Tidak orèng maos sholawat, "Allahumma, dhu, Allahna Muhammad. Allahumma, Allahna Muhammad. Allahumma, dhu, Allahna Muhammad. Tuhanna Muhammad." Karena Allah sè èsebbhut kaadâ', "Allahumma shalli sholatan kamilah wa sallim salaman tamman ala Sayyidina Muhammad." Allah, karena Allah sè èkacintaè, Allah sè èkacintaè, Allah sè aparèng dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad. Sè dhâddhi rahmat, sè padhâddhi rahmat dâ' ka kita sadhâjâ. Sè èparèngè wahyu kaangghuy abimbing dâ' ka kita sadhâjâ. Sallallahu ala Muhammad. Allah sè èsebbhut, Allah sè aparèng sholawat dâ' ka hambana, èngghi nèka Kanjeng Nabi Muhammad. Allah sè èabâs. Oh, ya Rabbi, shalli ala Muhammad, ya Rabbi, dhu Pangèran abdhi. Shalli ala Muhammad, Pangèran sè aparèng, Allah sè aparèng dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad. Kita terro maso'a ka rombonganna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dhâri panèka orèng sè bânnya' maca sholawat, orèng sè bânnya' maca sholawat ta' èpamatè bân Allah. Dhilâ dâpa' dâ' ka akhèr punca' omorra, ta' èpamatè bân Allah kecuali husnul khotimah. Ghânèka penghargaan besar dari Allah. Ghânèka pemberian sè sanget besar. Sehingga ta' èpamatè dhilâ dâpa' dâ' ka akhèr omorra kecuali husnul khotimah. Ghânèka orèng sè bânnya' maca sholawat. Selalu nyebbhut Allah, selalu sè aparèng ka Kanjeng Nabi Muhammad, sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, bân sapadâna. Bân orèng sè bânnya' maos sholawat panèka, bân orèng sè bânnya' maca sholawat seperti orang yang mempunyai guru, guru rohani yang selalu membimbing kaangghuy kasalameddhân, kaontongan sampè' ka akhèrat. Padâ bân andi' ghuru sè salalu abimbing dâ' ka jhâlânna Allah, sè salalu abimbing kaangghuy ngaollè ridhona Allah, sè salalu abimbing kaangghuy ngaollè cintana Allah, sè padâ bân andi' ghuru rohani sè abimbing kaangghuy dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghânèka sholawat. Ghânèka orèng sè bânnya' maos sholawat. Pastè mon orèng lebur nèka, mon ghi' pertamana arassa terpaksa bân sapadâna kèya. Tapè akhèrra diles, karena ghi' ta' rukun. Ghi' ta' harmonis bân Allah, ghi' ta' harmonis bân Nabi, bân Kanjeng Nabi Muhammad, sehingga ta' nyaman ghi' maca sholawat. Ghi' anyamanan anyanyi. Èngghi? Èngghi. Tapè dhilâ ampon harmonis, senneng, sallallahu ala Muhammad. Enga' ka Allah sè aparèng rahmat sholawat dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad. Senneng pas maca. Asik maca panèka. Orèng maos sholawat walaupun atèna ta' hadir pagghun ollè pahala. Akan tetapi, mon sampè' hadir atèna, ghânèka pangkat pas sè èbâghi dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon terro asambhunga, kodhu hadir atèna. Ghânèka pangkat sè èbâghi. Tapè mon ta' hadir atèna, tettep ollè ghânjhârân. Tapè mon terro asambhunga, terro ongghâ'â, kodhu hadir atèna. Moghâ-moghâ èparèngngaghiyâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ èparèngngaghiyâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para tan-tarètan sadhâjâ, kaulâ bân para tan-tarètan èajhâri. Kita èajhâri bân para ulama-ulama kita bân para ghuru-ghuru kita. Sopajâ sadhâjâna panèka dhâddhi amal bhâghus, dhâddhi amal saleh, dhâddhi akhèrat, dhâddhi ibadah. Ngakan, niyatta èpateppa', sèngghâ dhâddhi ibadah. Ngènom, dhâddhi ibadah. Akalambhi, bisa dhâddhi ibadah. Alako ka pasar, ka kebbhun, ka kantor, dhâddhi ibadah. Karna niyatta teppa'. Karna lakar sè èsarè ridhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala sampè' ka akhèrat. Polana orèng akalambhi, ma' akalambhi bâ'na. Notopèn aurat èpakon bân Pangèran. Èpakon. Pagghun. Allah sè paddhâng. Ma' entar ka pasar, ka kebbhun, tanggung jawab sèngko' dâ' ka Allah. Allah sè abâs. Untuk memberi nafkah kepada istri, anak, keluarga, bân saterrossa. Allah. Dhâddhi sanajjân entar ka pasar, setiap langkah, langkana pagghun ollè ghânjhârân. Bânnè ghun ka masjid ollè pahala, tekka entar ka pasar. Walaupun entar ka kebbhun, walaupun entar ka pasar, pagghun ollè pahala. Anapa? Karna sè èabâs Allah Subhanahu wa Ta'ala. Entar remma ka pasar. Dâlem rangka apa? Tanggung jawab sèngko' dâ' ka Allah, kaangghuy aberri' nafkana binè dâ' ka ana'. Allah sè èabâs. Dhâddhi walaupun bâr-tabârân è pasar ollè ghânjhârân. Pèra' nyamana dhunnya, tapè pagghun akhèrat, pagghun. Allahumma shalli ala Muhammad. Moga-moga manfaat. Mangkana penting makowat sambungan ka Allah, Kanjeng Nabi. Mon ta' kowat, bisa abâlik, tekka' lalakon akhèrat bisa dhâddhi dhunnya. Asolat ta' karna Pangèran, mungkin dhâddhi dhunnya, mon. Tapè mon la asambung ka Pangèran, napana pas dhâddhi ibadah kabbhi, pasanan. Moga-moga napa sè èsampèyaghi manfaat, sè èsampèyaghi barakah. Ampon cokopaghi sapanèka, tan-tarètan. Moga napa sè èsampèyaghi nèka manfaat. Sè èsampèyaghi moga-moga manfaat, moga-moga barakah. Nah, cokop nèka. Mon ghi' korang, èngghi torè, mon ghi' korang. Mon cokop, bân kaulâ ècokopaghiyâ, mon ghi' korang, èngghi napa? Ya, èterrossaghi, èngghi èterrossaghi. Cokop napa korang nèka? Sè è budi? Jhughân sè kassa' sè è budi? Korang. Èterrossaghi, ya? Kaulâ nyokopaghiyâ ghân ka'enjâ. Tan-tarètan ngoca' korang, napa sè èterrossaghiyâ, torè kaulâ nerrossaghiyâ. Tan-tarètan napa sè èterrossaghiyâ, ya torè sè èterrossaghiyâ, asal sè dhâddhiyâ pangajiyân ka kabbhi. Sè ta' dhâddhiyâ permainan, sè ta' dhâddhiyâ sia-sia, tapè sè dhâddhiyâ pangajiyân. Ya torè, tan-tarètan, mon korang, kaangghuy kaulâ nerrossaghiyâ, nerrossaghiyâ, nerrossaghiyâ napa kaulâ? Torè, tan-tarètan, mon mè' bâdâ sè ètanya'aghiyâ, ya poko' kaparlowanna pangajiyân. Mè' bâdâ sè ètanya'aghiyâ. Kaulâ orèng tarekat tapè jhârâng asolat, dhâng-kadhâng. Kaulâ orèng ahli tarekat, tapè dhâng-kadhâng asolat, dhâng-kadhâng bhunten. Demi Allah, karena Allah saya. Orèng tarekat tapè ampo ta' asolat. Dhâng-kadhâng asolat, kadhâng-kadhâng bhunten. Ghânèka pertanyaan. Sè pertama, ghânèka tarekat, ghânèka ngowatè dâ' ka syarè'at. Karna mèndhilâ orèng, bilâ orèng panèka tarekat, ghânèka ngowatè dâ' ka syarè'at. Hubungan atè dâ' ka Allah ta' pegghâ', hubungan zahir dâ' ka Allah jhughân ta' pegghâ'. Bilâ orèng panèka èngghi terros kita nyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita pastè bâdâ kakoranganna. Kita pastè bâdâ kakorangan. Coma Allah sè pagghun dhâddhi harapan kita. Allah sè pagghun dhâddhi harapan kita. Kalamon kita nèka pèra' zahir malolo, nèka ta' utuh, separo-separo. Atau batin malolo, jhughân separo-separo. Tapè mon zahir batin, berarti utuh sakabbhiyânna dâ' ka Pangèran. Ghânèka sè ènyama'aghi orèng muslim, orèng muslim orang yang menyerahkan sepenuhnya dâ' ka Allah. Bila ada kekurangan, bila bâdâ sala, ceppet minta sapora dâ' ka Ghustè Allah. Anapa ma' ceppet minta sapora tobat? Karena tako' mengganggu keutuhan penyerahan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ nèka bâdâ manfaat. Moghâ-moghâ ètambâ'âna hidayah taufik bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, torè mon ghi' bâdâ. Mon èterrossaghi, ya torè. Mon sobung, ètotopa mon kaulâ. Ya torè, mon ghi' bâdâ, ya torè. Pola bisa abhânto. Mon ta' tao, kaulâ ngoca' ta' tao. Ya torè, sapa ya torè? Ya torè, ghi' bâdâ bâktona lowas. Ayo, sapa? Sapa? Ya, torè. È budi muslimat ollè. Pokok bâdâ mik ka è budi. Ya, torè, bâktona ghi' lowas. Cep. Ya, torè. Èngghi, ya, torè, silahkan. Ya, torè. Kadhi ponapa carana menghadirkan hati dâ' ka Ghustè Allah? Kadhi ponapa carana menghadirkan atè dâ' ka Ghustè Allah? Kabbhi kaulâ tan-tarètan bân Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè atè, berarti karè sè aghuna'aghiyâ. Berarti karè sè aghuna'aghiyâ. Hadir atè ona orèng nèka cem-macem. Hadir atèna orèng nèka sè èmaksod acem-macem, atingkat-tingkat. Sè partama, hadir atè ngakowè dâ' ka kaèssa'an Allah Subhanahu wa Ta'ala, atau ngakowè dâ' ka kebesaran Allah. Contona, asolat. Asolat dâlem rangka ngagungngaghi atè, ngagungngaghi kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atè ngagungngaghi kebesaran Allah, dhin orèng asolat, Allahu Akbar. Atè ngagungngaghi kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèra-kèra mon dhilâ atè nèka hadir, kèra-kèra lè-tolèyan napa bhunten? Lè-tolèyan napa bhunten? Misalla bâdâ orèng, bâdâ orèng molja, bâdâ orèng terhormat, abâ' bâdâ è adâ'na. Napa abâ' mon bâdâ orèng terhormat, molja, agung, pas lè-tolèyan è dhi'na? Bhunten, kan? Sanèka jhughân mon orèng atèna hadir, ngagungngaghi kebesaran Allah, pastè ta' kèra lè-tolèyan. Ghânèka ghâllu samentara jawabanna. Moghâ manfaat. Ghânèka terros perhatikan karè sè aghuna'aghiyâ, mon atèna ampon bâdâ, karè sè aghuna'aghiyâ. Karè mabersèya bân sapadâna. Moghâ manfaat. Ya, torè, ghi' bâdâ. Mon ghi' bâdâ, mon sobung ètotopa. Ya, torè, hadirin. Bagaimana kalau orang cinta pada Rasulullah tapi tidak cinta kepada ulamanya Allah? Bagaimana orang cinta kepada Rasulullah tapi tidak cinta kepada ulamana Allah? Bagaimana cinta kepada Rasulullah tapi tidak cinta kepada ulamanya Allah? Nèka ta' mungkin nèka. Ta' mungkin. Karena kalamun bâdâ ghânèka, karena ghânèka ta' bisa apèsa. Para nabi, "La nufarriqu, la nufarriqu baina ahadim mir rusuli." Para rasul-rasul nèka bân Kanjeng Nabi Muhammad ta' apèsa. Satu kesatuan. Sapanèka jhughân ulamana Allah, pewarissa Kanjeng Nabi, sè èpessen langsung bân Kanjeng Nabi, ulama warasatul anbiya. Kanjeng Nabi apessen, "Ittabi'ul ulama fa innahum surujud dunya wa sabil akhir." Mon dhilâ orèng cinta Kanjeng Nabi, ghânèka terrossaghi, mon dhilâ orèng cinta ongghu, pastè cinta ka ulama. Pastè cinta dâ' ka orèng mukminin, pastè. Mon bhunten, berarti ghi' iseng cintana. Mon ongghuwân, pastè cinta dâ' ka Allah, pastè dhâggi'ân ghânèka bhâkal cinta ka ulama. Mon orèng cinta Kanjeng Nabi, pastè akhèrra cinta ka ulama. Sebaliknya, bila orang cinta ka orèng saleh, pastè akhèrra bhâkal èrajhekkè'è cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena ghânèka kasampornaanna sèttong ka sèttong, kala. Nèka jawaban, moghâ-moghâ manfaat. Karena moghâ-moghâ manfaat, barakah. Karena cinta ka ulama anjuran dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Torè, mè' ghi' bâdâ. Apakah berbangsa dan bernegara juga diajarkan Rasulullah? Apakah berbangsa dan bernegara juga diajarkan oleh Rasulullah? Moghâ nèka dhâddhiyâ, mon ghellâ' maos Simtud Duror, ghi. Ghellâ' maos Simtud Duror, carètana Kanjeng Nabi. Nèka jhughân carètana Kanjeng Nabi, rèken. Coma abhâsa Madhurâ mara nèka carana, rèken. Moghâ-moghâ manfaat, rèken. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nèka ngajhâri berbangsa bernegara, karena aghâmana Allah sè èbhâkta bân Kanjeng Nabi nèka samporna. Samporna. Buktèna, Kanjeng Nabi ngangkat gubernur neng è Yaman. Ngangkat wali kota neng è Aoman. Wali kota neng è Mekkah. Gubernur neng è Aoman ghânèka ngangkat bâdâ panglima bân sapadâna sè èangkat bân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, berbangsa, bernegara ghânèka sunnatta Kanjeng Nabi Muhammad. Madhiyâ urusan bhângsa bân naghârâ, akemmè nekkanè hajhât èajhâri bân Kanjeng, napa polè urusan rajâ pas ta' èajhârâna? Coba dibacakan sapa'an gubernur-gubernurna Kanjeng Nabi Muhammad, pejabat-pejabatta Kanjeng Nabi Muhammad. Tolong dibacakan. Jhâ' Kanjeng Nabi ngurusi bangsa bân negara. Bânnè ghun ngurusi binè, tatangghâ, masyarakat, aghâma, bhângsa, bân naghârâ. Kabbhi. Karena nèka aghâma sè samporna. Coba baca, silahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengangkat Sayyidina Badan bin Saman sebagai gubernur di Yaman, mengangkat Sayyidina Khalid bin Said sebagai gubernur di Son'a, mengangkat Sayyidina Ziyad bin Lubaid sebagai gubernur di Hadramaut, Mengangkat Sayyidina Al-Ala bin Al-Hadrami sebagai gubernur di Al-Bahrain. Mengangkat Sayyidina Amr bin As sebagai gubernur di Oman. Mengangkat Sayyidina Attab bin Usaid sebagai wali kota di Mekkah. Mengangkat Sayyidina Abu Sufyan bin Harb sebagai gubernur di Najran. Mengangkat Sayyidina Yazid bin Abi Sufyan sebagai gubernur di Taima. Mengangkat Sayyidina Mu'ad bin Jabal sebagai militer di Yaman. Mengangkat Sayyidina Ali bin Abi Thalib sebagai hakim di Yaman. Mengangkat Sayyidina Abu Ubaidah ibnul Jarrah sebagai pemutus agama di Najran. Mengangkat Sayyidina Utsman bin Abul As sebagai tokoh agama di Taif. Mengangkat Sayyidina Abdullah bin Rawahah sebagai pengurus panen kurma di Khaibar, yang mana setelah beliau wafat digantikan oleh Sayyidina Jabbar bin Sakhr. Sampè' ka urusan korma, urusan ekonomi, perhatian Kanjeng Nabi. Ini sè èangkat. Oh, sapa nyamana? Sayyidina Abdullah bin Rawahah. Sè diangkat? Sebagai pengurus panen kurma di Khaibar. Sampè' urusan pertanian diperhatiaghi bân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa? Cukup. Mè' bâdâ polè? Ya, torè. Ada satu kelompok yang mengutamakan, apa, satu organisasi, dia itu seorang cinta kepada Nabi, cinta kepada Allah. Tapi dia itu menyarankan kepada santrinya, meskipun tidak sholat, tidak puasa, tidak zakat, itu pokok iling kepada Allah sama dengan sholat. Jadi pertanyaannya, ada kelompok yang mengatakan cinta kepada Rasulullah, tapi tidak sholat, tidak zakat, cukup iling. Cukup iling. Itu namanya mengatasnamakan Kanjeng Nabi dan mengatasnamakan Tuhan. Ngghi, biasana mengatasnamakan mara ghânèka. Orang bila cinta kepada Allah, kepada Rasulullah, ghânèka biasana ngangghuy Qur'an dhibi', ngghi, ngangghuy Qur'an dhibi'. Seakan-akan seperti ini. Seakan-akan, ngghi, bâdâ nabi polè, rèken. Noro' bâ'na ka Allah, ka Kanjeng Nabi, tapè carana kodhu noro' sèngko'. Seakan-akan mengaku nabi, tapi tidak menyebutkan saya nabi. Tapi prakteknya seperti itu. Praktek kan ghânèka. Padâ bân orèng ngoca' Tuhanna sèngko' Allah, tapè cara-carana ibadana laèn. Saèngghâ walaupun tidak nyebut dirinya sebagai nabi, tapi prakteknya Tuhannya Allah, nabinya ghânèka. Ghânèka jelas, ghânèka ta' bhender mara ghânèka. Mon sampè' ghânèka ta' maghi orèng asolat jârèya tadâ' parlona, asolat jârèya ta' wajib, asolat powasa ta' wajib, maka ulama sepakat orèng ghânèka kafir. Tapè mon abâ'na ta' asolat karana abâ'na arassa dhusa, karna males, ghânèka dhusa pèran. Tapè mon sampè' ta' mewajibkan, maka kalamon matè, jhâ' sampè' èkobhurraghi, papolong bân orèng muslimin. Kodhu ta' ollè papolong mon matè, jangan dikuburkan bersama orang muslimin. Karena ghânèka orang yang mengatakan, "Wah, sholat tidak wajib, puasa tidak wajib." Padahal puasa sè wajib, puasa zahir kodhu èlaksana'aghi, puasa batin kodhu èlaksana'aghi. Sholat zahir batin kodhu èlaksana'aghi karena parèntana zahir batin. Itu persis, hampir persis seperti iblis, mau kepada Tuhan, kalau bersumpah tetap namanya Tuhan, tapi dia tidak mau kepada tuntunannya. Èsoro atoro' ka Nabi Adam, ta' endâ'. Ngormat ka Nabi Adam, tidak. Moga-moga manfaat, barakah. Moga kita salamet kabbhi. Nah, ghânèka ampon, ghânèka sakadar jawabanna. Moga manfaat. Ya, torè, bâdâ ghi'ân. Ya, mari. Silahkan, waktunya masih ada. Kalau mau tidur punya niatan ingin sholat tahajud, tapi setelah tengah malam itu agak berat untuk bangun. Caranya sebisa ringan untuk bisa bangun itu bagaimana? Saya ingin sholat tahajud. Terus? Tapi tengah malam, bangun tidur itu berat sekali untuk bangun tidur, berat sekali. Memang, Allahumma sholli ala Muhammad, moga manfaat. Dhâddhi lakar, memang surga itu memang di atas, kan. Memang butuh perjuangan. Surga di atas, memang butuh perjuangan. Lain kalau neraka, kalau neraka di bawah. Dhâddhi nyaman alanyo', ghi. Mon sowarghâ è attas, lakar kodhu bâdâ persiapan, kodhu nyiapaghi rohani, kodhu usaha, kodhu andi' keinginan sè besar, kodhu nambâi pangaterro bân nambâi sambhungan. Karna sowarghâ è attas, mon naraka nèka è bâbâ. Dhâddhi mon bâdâ kajhubâ'ân, ta' osa berjuang abâ', napa' pas anu. Tapè mon kabhâghusân nèka kodhu. Kèra-kèra mara ghânèka jawabanna. Moga-moga manfaat. Ampon. Moga-moga napa sè èsampèyaghi nèka manfaat sadhâjâ, moga ta' kalowara dhâri pangajiân panèka. Nambâ'âna barakah dâ' ka pangajiân panèka. Kita ta' leppasa dhâri Allah bân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tambâ'â èsto alaksana'aghi tuntunanna, karna è tuntunan ghânèka bâdâ pangalèburra Allah, è dâlem tuntunan bâdâ ridhona Allah, è dâlem tuntunan bâdâ kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè èbhâkta bân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita sadhâjâ moghâ bâdâ neng è rombonganèpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. Gabung, gabung. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم. وعلى آله وصحبه. وعلى آله وصحبه في كل لمحة. في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك يا نبي. سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا وانطفأت منه البدور مثل Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Alimus sirri wa akhfa. Mustajibud da'wati. Rabbi fahamna jami'a bi jami'i salihati. Sallallahu ala. Sambung. Sallallahu alaihi wasallam. Untuk umat Muhammad diselamatkan dunia akhirat, dunia akhirat. Sallallahu. Ku memohon untuk umat Muhammad bahagia dunia akhirat, dunia akhirat. Sallallahu. Sambung, sambung. Sallallahu alaihi wasallam. Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li 'azimi sultanik, ya Allah. Subhanaka la nuhsi tsana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Falakal hamdu hatta tardha. Falakal hamdu idza radit. Falakal hamdu ba'da ridha. Allahumma shalli wa sallim barik ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin. Allahumma shalli wa sallim barik ala sayyidina Muhammadin fin nabiyyin wal mursalin. Allahumma shalli wa sallim barik ala Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Shalli wa sallim barik ala Muhammadin fil mala'il a'la yaumiddin. Ya Allah, nas'aluka bihaqqil Fatihah wa bisirril Fatihah wa barakatil Fatihah wa nuril Fatihah an taftah lana min kulli khair wa an taj'alana, ya Allah, min ahlil khair. Wa an tu'amilana, ya Allah, mu'amalata khair. An tahfazana fi adyanina wa anfusina wa amwalina, auladina, ahlina, wa talamidina, khususan man hadhal majlis mubarak, ya Allah. Min kulli mihnatin wa fitnatin wa bu'sin wa dhair. Min kulli mihnatin wa fitnatin wa bu'sin wa dhair. Innaka ala kulli syai'in. Min kulli khair, ya Allah. Innallaha, ya Allah, min kulli syai'in qadir. Ya Allah, innaka ala syai'in qadir bi rahmatik. Allahumma barik lana, ya Allah, fi amwalina wa auladina wa dzurriyyatina, ahlina wa talamidina, khususan talamidina masjid barak. Wa tub alaina, wa tub alaina innaka tawwabur rahim. Waj'alna syakirina li ni'matik wa mutsni biha qabilina laha wa atimmaha alaina bi rahmatik. Allahumma sallimna wal muslimin. Sallimna wal muslimin. سلمنا مسلمين من آفات الدنيا والعذاب الآخرة. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا إماما. ربنا ولا تنقصنا من نعمة الدنيا والآخرة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة.